E twa? Wi, twa ki pe ekout nou. Fer enn move. To planet bizin twa. Enn bann zafer ki mo extra kontan fer, se defwa, detanzantan koumsa, zis asize, poze, oubien pran zis enn ti moman e obzerv lesiel e bann niaz, le kouse disoley, lezwazo ki sanvol, e ena enn fenomenn extraordiner ki toultan inpresionn mwa, ki touzour emervey mwa. Sa moman kot bann niaz koumans ranpli lesiel e kot ena enn ti lapli ki koumans tonbe. Larkansiel. Larkansiel, se enn fenomenn ki prodwir kan soley li anba lor lorizon e kan ena zisteman enn letan niaze e plivie. Arive osi ki nou kapav retrouv enn arkansiel paret lor bann kaskad, ou mem kan nou vaporiz enn spre delo. Bon, ki ena de komin ant sa bann zafer la? Ena de zafer. Ena dabor lo an sispansion dan ler, kouma lapli, oubien zisteman delo ki'nn vaporize dan bann spre, oubien bann ti gout delo ki pe asperz zisteman bann kaskad. E deziem zafer, se lalimier blans disoley. Se kwa le pwin an komin ant tou sa? Se dabor delo an sispansion dan ler e sirtou lalimier blans disoley. Anfet, bann reyon soley ki transpers latmosfer ena diferan gam de kouler dan sa lalimier blan la. Li pran depi rouz, ariv ziska oranz, answit zonn, answit ver, answit ble, answit indigo. E anfet, kan li, sa lalimier la, absorbe par enn lobze, se zis kouler ki lobze la pa kapav absorbe ki pou reflekte e donk ki pou donn kouler enn lobze. Par exanp, enn pom vert pou reflekte tou bann spek de kouler, sof lakouler ver ki pou reflekte e ki pou donn enn pom so kouler vert. Kouma zisteman larkansiel li forme aster? Kouma sa fenomenn optik la prodwir? Lalimier ki vinn depi soley reflekte lor sa bann gout delo la dan enn lang de 40 degre apepre. E sa bann gout delo la, olie zot absorb bann kouler, zot pou reflekte tou bann kouler, kouma enn mirwar. Sankwa nou ti pou gagn refle soley dan tou bann gout delo. Donk, ki arive, se ki bann gout delo la reflekte tou bann kouler ki trouv dan spekt sa limier blans la e kree zisteman enn reyonnman miltikolor, rouz, oranz, zonn, ver, ble, indigo. Anfet, ena enn zistwar ki dir ki o pie de larkansiel, ena enn trezor. E si, koumadir, zot resi trouv lipie sa larkansiel la, ena enn zoli trezor ki pe atann zot laba. Kan mwa mo trouv enn larkansiel, mo res admiratif devan splander lanatir ki Bondie inn mete pou nou. Sirtou, larkansiel ena enn signifikasion bien partikilie dan Labib. Se enn promes ki Bondie inn fer a Noe e so bann fami apre le deliz, e ki'nn promet zot ki nivo delo pou nepli pli zame inonn tou later anmemtan. Sirtou, pe inport kouma zot, zot trouv larkansiel la, ena enn ti sitasion ki vinn dan mo latet e ki mo anvi partaz zot avan ki mo ale. Si tu veux l'arc-en-ciel, tu dois supporter la pluie. Somewhere over the rainbow, way up high, and the dreams that you dream of. dreams really do come true. Ooh, someday you wish upon a star, wake up where the clouds are far behind. Be where trouble melts like lemon drops, high above the chimney top, that's where you'll find me, oh, somewhere over the rainbow. Bluebirds fly and the dreams that you dare to, oh why, oh why can't I? Well, I see trees of green and red roses too. I watch them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Well, I see skies of blue and I see clouds of white and the brightness of day. I like the dark and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people passing by. I see friends shaking hands, singing, "How do you do?" They really say, "I love you." I hear babies cry and I watch them grow. They'll learn much more than we'll know, and I think to myself, what a wonderful world, world. Someday I wish upon a star, wake up where the clouds are far behind me, where trouble melts like a lemon drops, high above the chimney top, that's where you'll find me, oh, somewhere over the rainbow, way up high, and the dreams